Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to still continue study about the telling time. But this script, this lesson we are going to study about the telling time 12. Telling time 12. The topic is about note oak clock has two hands. Note oak clock has two hands. หมายเหตุตรงลือจับพอดีมีสองเข็มหมายเหตุตรงลือจับพอดีมีสองเข็ม now you can see from the picture. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself as much as you can and then make your understanding. Let us go here. The first sentence, the short hand shows ours. The short hand shows ours. เข็มสั้นแมนแสดงสมองเข็มสั้นแมนแสดงสมอง next and the long hand shows minutes and the long hand shows minute และเข็มยาวแมนแสดงถึงนาทีและเข็มยาวแมนแสดงถึงนาที next a.m a no m slash a.m am upper or lower case is the same all the correct you can see am a จำ m a บ่มีจำ m a น้อยจำ m น้อย a บ่มีจะ a น้อยบ่มีจำ m คือกันหมด next we used a dot m dot in the parenthesis and meridian. We used a dot m dot in the parenthesis and meridian. พวกเฮาใช้ am แต่00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาทีพวกเฮาใช้ am แต่00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาที next p.m pm p.m pm the lower case or upper case is the same p จำ m p บ่มีจำ m p น้อยจำ m น้อย p บ่มี p น้อยบ่มีจำ m น้อยคือกันหมด next one continue to the next sentence we use p dot m dot in the parenthesis the post meridian we use the p dot m dot in the parenthesis post meridian พวกเฮาใช้ pm แต่12 โมง 01 นาที 24 โมง 00 นาทีพวกเฮาใช้ pm แต่12 โมง 01 นาที 24 โมง 00 นาที continue to the next one continue let's go since the 24-hour time zone is not used in English since the 24 hours time zone is not used in English เนื่องจากเขตเวลา24 โมงบ่ได้ใช้เป็นภาษาอังกฤษเนื่องจากเขตเวลา24 ชั่วโมงบ่ได้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ next time is expressed with the 12 hours time zone in English time is expressed with the 12 hours time shown in English เวลาแสดงเขตโมง 12 ชั่วโมงเป็นภาษาอังกฤษเวลาแสดงเขตโมง 12 ชั่วโมงเป็นภาษาอังกฤษ next the hours must be divided into two the hours must be divided into two ตัวโมงต้องแบ่งออกเป็น 2 ตัวโมงต้องแบ่งออกเป็น 2 let's see the next before noon and afternoon before noon and afternoon ก่อนเที่ยงและหลังเที่ยงก่อนเที่ยงและหลังเที่ยง next for the hours before noon start from 0 hour 1 minute to 12 hour 0 minute for the hours before noon start from
0 hour to 1 minute to 12 hours to 0 minute สำหรับชั่วโมงก่อนเที่ยงแมนแต่001 นาที00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาทีสำหรับชั่วโมงก่อนเที่ยงแมนแต่00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาที next we used a dot m dot in the parentheses and meridian we use a dot m dot in the parentheses and meridian พวกเฮาใส่ am แต่00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาทีพวกเฮาใส่ am แต่00 โมง 1 นาที 52 โมง 00 นาที next for the hours afternoon start from 12 hour 1 minute to 24 hour 0 minute for the hours afternoon start from 12 hour 1 minute to 24 hours 0 minute สำหรับโมงหลังเที่ยงแมนแต่12 โมง 01 นาที 54 โมง 00 นาทีสำหรับโมงหลังเที่ยงแมนแต่12 โมง 01 นาที 54 โมง 00 นาที let's go to see the next one we use the p dot m dot in the parentheses post meridian we use the p dot m dot in the parentheses post meridian พวกเฮาใส่ pm แต่12 โมง 01 นาที 54 โมง 00 นาทีพวกเฮาใส่ pm แต่12 โมง 01 นาที 54 โมง 00 นาที next move on the next one examples example ตัวอย่าง next the first sentence we start from the first sentence it is 2 o'clock before noon it is 2 o'clock before noon มันแม่น2 โมงตรงตอนเช้ามันแม่น2 โมงตรงตอนเช้า next one the second sentence it is 2 o'clock afternoon it is 2 o'clock afternoon มันแม่น2 โมงตรงตอนเที่ยงมันแม่น2 โมงตรงตอนเที่ยง next now we explain more about the number and am 2 am the short one right 2 am 2 โมงตรงตอนเช้า2 โมงตรงตอนเช้า move on the next one 8 o'clock pm 8 o'clock pm 8 โมงตรงตอนแลง8 โมงตรงตอนแลง continue to the next one 6 o'clock pm 6 o'clock pm 6 โมงตรงตอนแลง6 โมงตรงตอนแลง continue to the next one 3 o'clock am 3 o'clock am 3 โมงตรงตอนเช้า3 โมงตรงตอนเช้า continue the next note a dot m dot and p dot m dot note a dot m dot and or earned p dot m dot my head a จำ m จำและ p จำ m จำ my head a จำ m จำและ p จำ m จำ next markers cannot be used with past or true markers cannot be used with past or true เครื่องหมาย a จำ m จำและ p จำ m จำบ่สามารถใส่กับไปอย่างได้เครื่องหมาย m จำsorry a จำ m จำและ p จำ m จำบ่สามารถใส่กับปลายหรืออย่างได้ next finished next so this video this lesson break here see you the next video the next lesson thank you very much for all of you have to follow the subscribe on all of my videos on YouTube page messenger Facebook especially for WhatsApp that I have copied the link from YouTube and sent to you
to encourage me create the new video, the new lesson for you. Thank you again.